Sebab dengan mate su'ul khatimah no araq empat. Basen ulama, nendeq tehine dengan, nendeq tiang pelungguh cele dengan. Engan siapa tahu dengan saq mut cele, dengan saq mut wade, ye solahan daripada tiang pelungguh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula quwwata illa billahil aliyyil azim. Para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, yang kita hormati dan muliakan, dan kita sama-sama hormati Kakanda Al-Mukarram Ustazuna Al-Ustaz Muhammad Sanain dan para tuan guru, para asatiz, bapak-bapak tiang, mamiq niniq tiang. Singkatnya, jemaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tengiring sareng-sareng syukur dengan mengucap kalimah hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring bersolawat tiang pelungguh ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkah solawat tiang pelungguh sami tekican syafaatul uzma nanti di yaumil qiyamah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Para jemaah hadirin, jemaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pengandika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laulal ahyat, nggih, ande ndeq araq dengan irup, base Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih, lahalakatil amwat, niscaya, nggih, yan binase dengan saq meninggal dunia niki. Jarin para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ande ndeq araq dengan saq irup, base Nabi, lahalakatil amwat, nggih, niscaya yan binase dengan saq mati niki. Lantaran ndeq naraq langan ye beromboq amal ibadah. Laguq ye hikmah tiang pelungguh sami niki araq saq mati bejuluan, araq saq mati murian. Amun taq bareng mati selapuq te, ndeq naraq ye bedoe. Nah, ye ampen pelungguh sami, hikmah naraq mati bejulu kance muri, adeq naraq jari bedoe. Yarfa'ul azab alal amwat bidu'ail ahya. Jarin base Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetangkat sikse dengan mati no sebab doe dengan saq irup, base Nabi. Nah, ye ampen tangkat sikse dengan mati no sebab doe pelungguh sami saq masih irup niki. Maka mudah-mudahan doe niki tekabulan siq Allah Taala. Ye ruen bukti tande niki doe niki teterimaq siq Allah Taala, teriq ujan baraq ruen niki. Momot bete, ye tande terimaq doe niki makbul. Adeq basaq siq ujan kembeq koyot tem. Nggih. Adeq en. Angkaq dakah maq basaq mum kembeq. Ha? Angkaq ndeq bani siq ujan. Ape aran saq ndeq bani siq ujan no? Ape aran? Bembeq. Berarti mun araq ndeq bani siq ujan, ape aran? Ndeq kuah kene menu. Bembeq. Ye aran jemaah bembeq aran. Nah, alhamdulillah para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jarin araq bejulu dengan mate, araq murian. Nggih, dengan bejulu, araq dengan murian. Hikmah niki adeqn saq araq jari bedoe. Amun ndeq araq tiang pelungguh bedoe, niscaya yan binase dengan saq meninggal dunia niki. Ye ampen hikmah naraq bejulu dait araq murian. Mudah-mudahan saq pelinggih maq bejulu tiang murian. Mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Nah, sai-sai bejulu silaq nggih. Sai-sai bejulu kan pelinggih menjaga bejulu, tiang jaga muria. Nah, mbeh ente bejulu. Nggih. Pokon saq nggih, hai-hai bejulu silaq. Nggih, jan tiang jaga murian pelinggih bejulu. Nggih, jarin para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Basen Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, nggih, niki para jamaah yang bahas masalah asbab-asbab atau sebab-sebab. Al-asbabu, nggih, su'il khatimah. Sebab-sebab dengan mati su'il khatimah. Ai su'ul khatimah arba'atu asya. Sebab dengan mati su'ul khatimah no araq empat, basen ulama. Mudah-mudahan saq mati pelungguh husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jarin mbe aran mati husnul khatimah? Dengan saq solah akhir irup niki aran husnul khatimah. Khatim artinya akhir, akhir aran khatim. Ya ampun basen Nabi, "Innamal a'malu bil khawatim." Saq tenilai amal niki adalah akhir, ndeq awal. Amun awal solah, mun awal beriman, amun awal pacu, laguq akhir tet ndeq pacu, ye aran dengan mati su'ul khatimah. Nah, mangkin ape sebab basen ulama dengan seno mati su'ul khatimah? Araq empat penyebab basen ulama. Mbe ye saq empat niki? Pertama, at-tahawanu bis salati ai at-takasul an fi'liha. Pertama, tiang pelungguh sami, ye abot saq aran gaweq sembahyang seno lime waktu. Abot, takasul unin tepara. Males. Males berjamaah jok masjid. Ye wah niki syarat-syarat, ye wah sebab-sebab dengan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mun wah mulai remeh-remehan sembahyang. Aro sembahyang seno, bau lampaq-lampaq uni. Aro sembahyang bau siq angen uni. Amun naq tiang pelungguh sembahyang bau siq angen, kembeq mangan ndeq siq angen mangan, bau besuk. Ha? Mangkin tiang pelungguh sembahyang bau siq angen. Coba mangan ye entah. Bekelu, nendeq suap, nasiq no boye, doang. Angenan entam kelu, nini mah besuk. Ye nah meno sembahyang seno. Ape aran sembahyang secara syariat? Niki tiang pelungguh sami yang diawali dengan takbir, wa mukhtatamatun bit taslim, dengan yang diakhiri dengan salam. Amun ndeq araq gerakan, ndeqman aran sembahyang. Mun angen doang niki secara lugoh aran niki. As-salatul tetu sembahyang secara bahasa, doa laguq mangkin sembahyang secara syariat. Takbir, ruku, sujud, ye aran sembahyang eno. Ni mangkin lueq ajaran-ajaran sembahyang nu bau lampaq-lampaq. Pokok tu angenan Allah Taala nu jaq, ye aran sembahyang. Ceket ten. Nggih. Nah, jari nu dengan-dengan saq meno no remehan sembahyang, inget. Ye caq ruen ciri tande dengan seno yan mate su'ul khatimah no. Basen Imam Ghazali. Saq kedue, para jamaah. Mangkin niki para jamaah lueq. Kedue adalah wasyarabu, ay syarbul khamri. Wasyarbul khamri. Saq kedue adalah mangkin niki tiang pelungguh sami kanak bajang, toaq, nggih, mangkin wah doyan tiang pelungguh sami halalan saq aran minuman keras. Atau mangkin wah demen tiang pelungguh pade mabok. Ha, ye tande-tande dengan no, mun wah girang mabok jaq, ndeqman tobat jaq, ye tande nan mati su'ul khatimah wah niki. Yan mati dalam keadaan maksiat, mati dalam keadaan ndeq naq tau ucap syahadat, mati su'ul khatimah. Utawa mati su'ul khatimah jaq nyalaq tuah. Nerake wah tipaq. Yang pensilaq, bajang-bajang saq masih girang-girang, mabok-mabok taubat. Kembeq nampen ngenem no telarang siq Neneq? Lantaran tiang pelungguh sami pegawean niki, nggih, saq aran ngenem, judi, zina, niki adalah selapuqn pegawean setan. Nah, iye ni Roma no. Mengapa semua yang asik-asik itu yang dilarang? Mengapa semua yang enak-enak itu yang dilarang? Nah, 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 nah. Itulah perangkap setan umpannya. Itulah bermacam-macam kesenangan. Yuni Rhoma menyanyi no. Mengapa, eh, mengapa minuman itu haram? Karena, eh, karena merusakkan pikiran. Oh, amut ngenam no sede pikiran. Oke, ente baraq bajang-bajang ini. Mengapa, eh, mengapa zina itu haram? Karena, eh, karena itu cara binatang, no, cara binatang, no. Wah, mendengah lagu no. Nah, mengapa, eh, mengapa judi pun itu haram? Mana apa lagi? Ada mah dengah lagu dah sengapa ada mendengah. Nah, niki para jamaah, semua yang asik-asik kenapa dilarang? Karena itu adalah tiang pelungguh sami, ye caren setan. Ye jari perangkap setan. Nggih, huffatin naru bisyahawat. Engan pelungguh sami nerake niki saq maiq-maiq isin tekelilingi nerake niki. Perangkap setan itu yang enak-enak. Maka kenapa tiang pelungguh dilarang? Karena itulah perangkap setan. Angkaq jaoqan, eneman, niki amun tuah tiang pelungguh jane taubat. Ndeq sampit mate. Engan mun sampit mate ndeq man taubat, eleq eneman beram niki para jamaah enem saq haram-haram niki, maka ye ciri tande tiaq mate dalam keadaan su'ul khotimah. Ketelun adalah wa adzal muslimin, ye girang teremehan dengan Islam. Ye girang caci maki dengan Islam. Ye girang tiang pelungguh sami sakiti dengan Islam, baik dengan perbuatan dan perkataan. Ha, maka mudah-mudahan nendeq tehine dengan, nendeq tiang pelungguh cele dengan, engan siapa tahu dengan saq mut remehan, dengan saq mut cele, dengan saq mut wade, ye solahan daripada tiang pelungguh. Angkaq araq dengan laeq ahli maksiat, subhanallah, maksiat doang puruk, tehine siq dengan saq lueq amal niki, subhanallah. Lemaq jelo kiamat dalam mimpi niki araq ulama bermimpi bahwa dengan niki kesolah taoq. Ape sebab padahal ndeq uwah gaweq solah? Lantaran, subhanallah, sebab pentame surge lantaran dengan hinaan tedoq doang, dengan celen tedoq doang. Akhir pahale dengan saq soleh-soleh nu, nie doang lain. Ia pun bisa jadi dengan saq mut cele, dengan saq mut hine, lemaq tiang pelungguh gaweq amal soleh, laguq ie teparan aran muflis, dengan rugi, dengan bangkrut, bih amal niki sin saur. Niki ape aran niki? Unikanen saq caci maki dengan. Nah, ia pun saq ketelun yang menyebabkan orang itu su'ul khotimah, yaitu doyan tiang pelungguh menyakiti, doyan tiang pelungguh menyakiti orang-orang muslim. Saq keempat yang terakhir, nggih, sebab dengan nu mate su'ul khotimah wa uququl walidain. Karena yang keempat adalah tiang pelungguh menyakiti, durhaka kepada kedua orang tua. Nah, nikilah yang keempat, nikilah yang menyebabkan basen Imam Al-Ghazali rahimahullah, sebab orang itu akan meninggal su'ul khotimah. Mudah-mudahan saq empat niki ndeq araq leq pelungguh sami. Mudah-mudahan kita semua masuk surga bighairi hisab, dan mudah-mudahan keluarga yang ditinggalkan oleh almarhumah, mudah-mudahan diberikan kesabaran, ketabahan, terima ruan ujian niki, dan mudah-mudahan kita semua yang hadir malam niki, mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur, mudah-mudahan akhir hidup kita adalah husnul khotimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.